Puas yog tias tam sim no koj tab tom xav khiav cov ntaub ntawv sib yuav los yog ntaub ntawv sib qhaib, es koj tsis paub tias yog txiav txim siab ua hom ntaub ntawv li cas? Hnub no kuv los tham qhov no rau peb sawv daws tau mloog na. Ntau tus muam thiab kuj muaj ntau tus nej cov ua niam ua txiv nej kuj hu xov tooj los rau kuv tias tub, koj sim los tham txog hais tias ntaub ntawv sib yuav thiab ntaub ntawv sib qhaib ne, peb yog txiav txim siab ua li cas es tso peb tus ntxhais no mus yuav ib tug tub los yog cov Hmoob Mes Kas nyob rau sab tim ub es los yog los ua ntaub ntawv hom twg thiaj li yooj yim, yog ua hom twg thiaj li tsis poob nyiaj ntau thiab peb tus ntxhais thiaj li yuav muaj ua kaj tau cov visa no mus rau sab Mes Kas teb sai thiab yooj yim na. Ces hnub no kuv los tham qhov no rau peb cov phooj ywg, cov niam cov txiv, rau nej sawv daws tau mloog hais tias cov ntaub ntawv sib yuav thiab ntaub ntawv sib qhaib ces nws sib txawv tsis deb na. Qhov txawv no ces ntaub ntawv sib yuav no ces thaum koj tau visa no ces koj tau npas ntsuav nrog koj na, mus nyob rau sab Mes Kas teb tau rau lub hli xwb ces koj twb xam maj mus nrhiav hauj lwm ua, koj xam maj mus ua cov ntaub ntawv tsav tsheb, koj mus ua txhua yam ntaub ntawv laib yom. Tab sis yog ntaub ntawv sib qhaib no ces koj mus txog Mes Kas teb koj mam mus apply cov form es mus apply cov green card na, los yog npas ntsuav, ces phais nws li 10 lub hli ham ib xyoos ces koj nyuam qhuav tau npas ntsuav xwb na. Ces nws tsuas txawv li no. Tab sis ib qho tseem ceeb tshaj ces ntaub ntawv sib yuav thiab sib qhaib no no mas, ntaub ntawv sib yuav mas koj tau siv sij hawm ntev ntev, tam sim no mas koj nyob rau cov line xwb na los yog nyob rau queue xwb. Koj txawm ua ntaub ntawv sai npaum twg los mus poob rau hauv xam thuj ces koj queue twg ces lawv muab koj rub mus rau queue ntawd xwb na. Piv txwv tias koj nyob tom qab ces lawv cov nyob tom ntej yuav tsum yog xam phaj ua ntej koj xwb xwb os. Tab sis xam phaj cov visa sib yuav ces xam thuj lawv yog tus teem queue xam phaj los rau koj na, ces nws nyob raws line raws queue xwb na. Hais tau ncaj rau peb cov niam cov txiv, ho yog nej ua ntaub ntawv sib qhaib no ces yog ntaub ntawv poob kiag rau teb chaws Nplog lawm no ces nyob ntawm tus khiav ntaub ntawv rau nej xwb na. Yog nws mob siab, nws rau siab thiab ib tug neeg nws paub cov ntaub ntawv zoo ntawm xam thuj Meskas nyob rau sab Vees Cas no cov ntaub ntawv zoo ces lawv apply kiag rau nej thiab mus teem tau queue xam phaj kom sai los mus rau nej na. Tab sis ntaub ntawv sib yuav thiab sib qhaib no mas nws kuj muaj qhov txawv thiab. Ntaub ntawv sib yuav no ces koj tas nyiaj ntau ntau, yog koj yog ntiav ib tug neeg ua ntaub ntawv na. Yog koj tias koj tsis ntiav, koj yuav ua koj xwb no ces nws muaj ntau khab tos koj yuav tau mus coj thaj npias xom los tom hoob kas phais naws. Tag qhov ntawd koj yuav tau mus ceeb rau tos mos kheem lawv hu tias cov uas tam luaj kuaj khun kaub moos yom, koj tau kuaj eka xas ib lwm ntxiv, koj tseem tau los ceeb koj cov eka xas rau hauv kas xuas ces nws muaj ntau ntau khab tos. Yog nej yuav ua xwb ces siv sij hawm ntev, siv ntau khab tos, ntiav neeg los tas nyiaj ntau ntau, ho yog nej ua nej xwb los yeej tas nyiaj ntau ntau ib yam na. Tab sis ntaub ntawv sib qhaib no mas khab tos nws tsawg tsawg xwb, nws tsuas yog nyuam qhuav mus txog kheem xwb ces ntaub ntawv ces nej ua heev kawg los tsuas yog ob hnub xwb ces yeej tiav hlo lawm na. Ces txhua yam txhua tsav no ces ntaub ntawv sib qhaib yeej zoo ua dua. Xab maim tam sim no no ces ntaub ntawv sib qhaib ces Hmoob Meskas nib nyoom ua lawm na. Vim li cas? Vim tsis tas nyiaj ntau, tus Hmoob Meskas los teb chaws Nplog tsis los ntau lwm. Ho yog koj ua ntaub ntawv sib yuav mas yam tsis los kiag koj tsum tau los ob lwm, los coj thaj npias xam tag koj tseem tos koj cov ntaub ntawv tawm tag mas koj los mus coj thaj npias xom los yom tag mas koj tseem rov qab los ib lwm ntxiv lawv thiaj li muab tau koj daim ntawv kam coj thaj npias xom los nrog ib tug neeg txawv teb chaws. Ces qhov ntawd yog qhov nyuaj koj yuav tau poob nyiaj ntau. Peb twb tsis tau laij koj qhov pib nyiaj hoom na, peb laij koj qhov ntiav neeg xwb ces twb tas ntau tshaj lawm. Ho ntaub ntawv sib qhaib no mas koj ua ib lwm los yog koj tsuas los ib lwm xwb ces ntaub ntawv tiav hlo xwb ces koj tsis los los yeej tau na. Tab sis koj yuav tsum khov thiab os, ces qhov ntawd yog qhov tseem ceeb yom. Ces ntaub ntawv sib yuav thiab sib qhaib no mas tsis tau txhais tias ntaub ntawv sib yuav es yuav ua es yuav tau percent tau ntau dua. Ntaub ntawv sib yuav no ces ua lawm ces yeej yuav tsum tau visa xwb, nws tsis muaj li ntawd na. Ntaub ntawv sib qhaib ne ua ces percent yuav tsawg, ua ces yog qhov yuav tau ces me me xwb, nws tsis muaj li ntawd na. Ntaub ntawv sib yuav thiab sib qhaib nws khwb rau ntawm tus nyob rau sab Meskas teb, tus khub mab los yog tus qhaib nyob rau sab Meskas teb seb koj puas ua hauj lwm zoo, koj puas muaj txim, koj them se puas zoo, koj cov bank statement ntawd rau lub hli uas koj yuav xam phaj, uas koj tus qhaib nyob rau sab Nplog teb yuav xam phaj ne, koj cov bank statement ntawd nws puas zoo, es koj puas yog ib tug neeg zoo thiab, ces koj puas yog ib tug neeg muaj credit thiab, koj cov nyiaj puas cover, puas qualify los mus tos ib tug neeg nyob rau sab Nplog teb no xwb ces lawv yeej phi cas las nas muab visa tau rau koj xwb xwb li na. Txawm ntaub ntawv sib yuav thiab sib qhaib los lawv tsuas saib ib qho no xwb na. Ces lawv los saib cov eka xas thiab lam tham tej ntawd thiab xwb na. Yeej ib yam nkaus tag nrho qhov npos kas, tsuas yog txawv tias ntaub ntawv sib yuav ces tau npas ntsuab ua ntej, ntaub ntawv sib qhaib ces tsis tau tau npas ntsuab, koj mam mus apply thiab xwb mas. Tab sis qhov txawv ces koj tau poob nyiaj ntau ntau lwm, koj ua ntaub ntawv sib qhaib ces koj tau xam maj koj teem koj khiv xam phaj no, ntaub ntawv sib yuav ces koj tsis tau teem, xam thuj los mas teem no koj xyov qeeb los lig, xyov qeeb los ntxov no ces qhov no tsis paub lawm na. ces nyob ntawm xam thuj thiab xwb. Ces nej cov niam ua txiv yog nej muaj ib tug me nyuam tam sim no nej xav ua ntaub ntawv sib yuav los sib qhaib, kuv xav kom nej txiav txim siab los mus ua ntaub ntawv sib qhaib nej thiaj tsis tas nyiaj ntau. Nej tus ntxhais thiaj tau mus rau sab Amelikas teb nws sai dua, tsis txhob tos ntev ntev. Yog tos ntev ntev lawm nws muaj qhov xiam ko khw tias sij hawm ntev ntev xyov tus ntxhais puas xav mus lawm. Qhov thib ob ntev ntev lawm tus tub puas xav tos koj lawm, ces qhov no yog qhov tseem ceeb na. Kuv kuj pom ntau leej os, tsis tau txhais tias nws yog tsis muaj, yeej muaj ntau ntau khub lawm. Tos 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 thaum kho sij hawm ntev ntev ces nyias cia li mus nrhiav nyias tus thiab ces cia li tag nrho, ces xiam qhov muaj xwm ntawm ob tog niam thiab txiv na. Ces qhov no ib qho tseem ceeb. Ces yog nej yuav txiav txim siab ua ntaub ntawv sib yuav thiab sib qhaib, nej saib zoo zoo seb nej los puas tau ntau lawm na. Nej cov ua niam ua txiv nyob rau sab Amelikas teb, nej tus tub xav los yuav ib tug poj niam, xav tau nyab nyob rau sab teb chaws Nplog, los puas tau ntau lawm? Koj ib xyoos no koj tau, koj take vacation tau pes tsawg lwm, thiab koj yuav los pes tsawg lwm koj thiaj li yuav tau tus ntxhais no mus rau sab Amelikas teb na. Cov xam phaj poob los muaj, cov xam phaj tau los muaj, cov xam phaj poob nws muaj poob ntau yam. Ces qhov no peb tau mus saib nkees khais, saib tus neeg khiav ntaub ntawv, saib tus khiav ntaub ntawv nws puas nkag siab txog tej no, nws puas nkag siab txog cov ntaub ntawv phas xas Askiv no zoo zoo, nws puas tiv tam rau koj, nws puas xawj caw koj, nws tau koj qhov nyiaj lawm nws puas mob siab na. Ces kuv tsuas yog los tham qhov no rau peb sawv daws xwb. Ntaub ntawv sib yuav thiab sib qhaib zoo tshaj, nej tsum ua ntaub ntawv sib qhaib xwb na. Es pom zoo li ntawd xwb, es tsuas yog los tham tham los share pas xab kas rau nej xwb. Nej ib txhia kuj tias, o, peb xav ua ntaub ntawv sib yuav, kuj nyob ntawm nej yog kev xaiv kev xav na. Tab sis nws muaj ob yam no yog txawv li no, es nej pom zoo li cas na. Tab sis cov feem coob muab ntau ua tias 100 leej no no ces cov neeg xav ua ntaub ntawv sib qhaib ces yeej yog 95 leej, cov xav ua ntaub ntawv sib yuav no ces tsuas yog li tsib leej xwb na. Tab sis ib txhia niam ib txhia txiv kuj hais rau kuv tias, es yog kuv tus ntxhais twb yuav mus yuav ib tug tub nyob rau sab Amelikas teb, ces ho tsis ua sib yuav kiag es tsam ib chim nws tsis yuav kuv tus ntxhais, nws tsis muaj li ntawd na. Lo lus tias sib qhaib thiab sib yuav ces ib qho criteria los ib qho kod kem lawv yuav xaiv, lawv yuav muab visa ces lawv saib tib qho cuam pov xoom ntawm cov ntaub ntawv eka xas thiab nkees khais tag nrho xwb na. Ces tsuas muaj li ntawd xwb, sib ntsib dua rau lwm video.